Kua roa tātou e tatari ana, engari kātahi tonu nei te Rōpū Reipa ka whakaingoa mai i tōna tangata mō te tūru tōrangapū o Tāmaki Makaurau. Ā, he ai ki te pūrongo a Manawa Wright, e kaingākau ana te tangata nei ki tōna whānau, otirā he tangata ia e tao tahi mai ana i ngā takiaho pūwherowhero o Te Tai Tokerau. He tāne ngākau nui ki tana whānau te tāne nei. Ā, e ai ki tēnei kaitono pōti, he mea whakakaha i tana tono mō ngā rā pōti kei te heke mai. Ā, i a au e whiwhi ana i te tūranga mō te Pāti Reipa ko tāku atu ki te pāti, nā, e ngākau nui ana ahau ki taku whānau me ngā whānau Māori maha puta noa. Mārakerake te kite, kei te kaha tautokohia tēnei kaitono pōti o Tāmaki Makaurau e tana whānau. We're really happy, um, we're aware of the challenges that lie ahead for us, um, but we're, we're ready, we're ready for that. He whānau rongonui tōna. Ko tana pāpā te heamana o Te Taura Whiri i te Reo Māori, arā, ko Ērima Hēnare tēnā, ā, koia hoki tētahi o ngā mokopuna a Tā Hīmi Hēnare. Ā, he uri whakaheke hoki nā tētahi o ngā kaitōrangapū tawhito o mua, ko Taurekareka Henare tērā. Kāre hoki he ohorere ki te kite, i puaea ake tēnei whakaaro ki roto i a ia ki te tū hei kaitōrangapū i a ia e tamariki ana. Mahara, ka mahara ahau i te wā i tae mai a David Lange ki taku kāinga, i tae mai a Helen Clark ki taku kāinga anō hoki. Nā, me te mahi o ōku mātua tūpuna hei poipoi i te hinengaro o tēnei, kia whai whakaaro ki tāku e ngākaunuitia ana, nē. You can't have honey and peanut butter together. Aro atu ana ngā whakaaro ki ngā mahi taimaha, ki ngā mahi maha kei mua i te aroaro i tēnei wā. Nō reira, āe, Ka noho ahau ki roto i te harikoa mō te wā poto, engari ka aro atu ahau ki ngā mahi nunui kei mua i ahau, kei mua i tōku whānau, kei mua i te iwi Māori. 102 ngā rā e toe ana i mua i te rā pōti nui o te motu. Ka tū rangatira rānei te henare nei a ngā rā kei te heke mai? Manawa Wright, Te Karere.